Cardia, boil and buigas go le vas orcher and fhíseán seo le Ciarán Mac Fhearghusa, Óga Yoga. Tá sí an acmhainn tacaíochta don na daoine sin atá ag eagrú Ghrúpaí Súgartha timpeall na tíre. Tá sí mar cinnte de Clár Spraoi atá forbar ag Glór nGael dor teideal féimiú Ghrúpaí Súgartha. Agus insa níos an seo, ba Ciarán ag taispeánann conas yoga a dhéanú le leanbh. Is mi sé Ciarán ó Óga Yoga agus an fhíseán seo tíre ar an tréimh idir 6 agus 6 tréimh an leanbh teacht ar an saoil. So tá féin chóm antábhachtach dún mar thuismitheoirí nua. Agus tugann yoga seans dún chun féin chóm a chleachtadh agus cadrúh a chothú leis an leanbh ag an am céine. An rud is tábhachtaí ná gníonn tú gach cleachtadh go mbealach agus go séimh. Agus ar nói ba cheart cead áil ó do thuchtúir roimh ré chun yoga a chleachtadh. Rud eile gur gábh arach air agus tá anchotínte ná diastasis recti. Sé sin nuair tá matáin an bhullug fós scartha amach óna chéile sa lár. Sa chá seo beidh cleachtaí a churann an bhullug ag gobar go dtíon a hachant ar nós an bád agus gan an drim a luúba siar nomarcha. Agus an méid sin ráta is féidir leis na glúiseachtaí agus an anáil thaobh san yoga cabhrú go mór le matáin an bhullug a láidriú ríist agus uorlár an feilbhís a chur ag gobar gearrta ríist. Agus ar nói is mbealach an deas é dul partner chun am a chahabh leis an leanbh agus roinn teannas a scuile. So ná leanbh tá límó an límór agam an seo aniu a bhééis ag ghlacapáirte, so bhí sé sásta an fód a cheasamh. So tá muid chun tosú leis an leanbh ina lí os ar gcóir amach agus tosóid leis an chleachta an madra. So lena méar a scartha ag crucha an tón sú san air agus ag siúil na cusa amach so ag ordú sáil amháin agus an sáil eile. Now, rud atá antábhachtach ná an cadrúh atá agan leis an leanbh an seo. So beorann cinál teagháil súla chunáil, a bheith ag sprí leis nó lé agus just é chunáil sásta. Nis tá muid chun teachta nús ar na glúine agus tá muid chun an cat agus an bó dhéanamh. So ag lúba an chnábhdruma chun an cat dhéanamh agus leis an anáilisteach a dhéanamh an bó. Bícabú an cat, anáilisteach an bó. Agus dhéanamh leis an uorháin eile ag chuineáil an leanbh sásta ag an am céine. Sin tá muid chun sí siar an talamh ar an ghlaachta seo ná an leanbh, agus tá muid chuna lasú ar bhealach leis na hilnach a chuineáil an seo. So tugann an ceann seo cinál faoiseamh deas an drim, agus is féile na bheith ticleán an leanbh, is féile na bheith ag sprí leis na lábha, péród gur gá déanamh chun an leanbh a chuineáil sásta. Agus tóg muid anáil nó ró eile an seo. Nis, tá muid chun gogurach díanamh. So an ceann seo tá sé an deas an drim freisin chun scuil le teannas, agus tá muid chun na lábha a thógáil le chéile, an chrí a ordú, agus is féileann lábh amháin a ordú, agus tuismitheoir dhéanamh, agus ag casa an tro eile. Beidir dhéanamh sin uorháin eile, anáilisteach, anáil amach, anáil iontach. Nis tá muid chun an mbealachán dhéanamh. So rís mbealachán lasah, so de gná bíonn spun na gus le chéile, ach nuair seo tá muid chun na cusa a chuineáil scartha, agus rís tá an teagháil sin agan leis an leanbh, tá muid a chuineáil iad sásta, ag sprí, péród gur gá déanamh, agus ar nói má thosaíonn san leanbh ag cuioine agus seans go dár ó sé, beidir go beort an napaí nó an clúdaín eagrú nó an leanbh a chothú, is féidir sin dhéanamh freisin. So ag fannacht an seo is féileann fila síos agus cúpla anáil thaobh a thógáil an seo. An límór is fear an airna. Agus ag taispeánann. Nis, tá muid chun an planca dhéanamh ach ar na hilnacha. So an ceann seo tógann sé beag an láidreacht. Tá chun bugach an tosaí. So, I lína díreach, tarring na cusa beagáin le chéile, so bhfuil siad ag fásca isteach. An sin ag tarring na crumáin a dro na gúlaí, má dhéanamh sé sin cíal, chun an
Glór a láidriú nó chuna láidre. Agus a rís is féidir pógíní, is féidir ticláile de thrón nó péróid. Okay? And then tacht síos ar an mbealach. Agus bfu mé ón mata. Lábh taobh le de chrí, agus dine cóbre beag, so bí cinnte bhfuil nach daon tú thar fór lei seo. Sin táid chun na lábh a ordú agus iad a thógáil taobh hir den drim. Agus is féidir luasca ó thaobh go taobh. Agus an sin sí siar ar de hón. Agus táid chun críochnú in ar lí. So is féidir an leanbh a chur ar de bhuailg nó ar de chlíomhrach. Má tá sé compordach is féidir é chunáil ar na glúine. Má sé chun fannacht dáná. Agus dus tógmuid cúpla anáil beidir gán ó trí anáil an seo chun críoch a chur leis an chleachtadh. So I gúsáid an cuidíonnacht an anáil amach chun na scíal ligand. Sa níos an seo, dhearg muid ar an tréimhse luath sin tar éis breithin linmh. Bhuailinn go mór súla chunáil amach ar na séirbhísí yoga atá ar fála de cheantar féin. Is féidir le rangaí yoga atá tíre ar tuismitheoirí a bheith ina acmhainn luachmhar. Ní amháin don yoga féin, ach don tacaíochta a bhíonn ar fáil ó na tuismitheoirí eile sna grúpaí seo. Go náir libh. Tásúlam go bhain sibh soltáisiún agus báil an buíogas a ggóil le Ciarán as a inachar don tionscadal seo. Tá teleolalas faoin Clár cumann ar fáil ó Glór na nGael agus ar saomh idirlín